Hey guys, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ken asó onora? Alhamdulillah, gom así. Ar onora beggún gom tákiba buli aca gorí. Aijjar video yián, inshallah, fañssán English sentence añí diyum. Beci cóñço, short or mazé fura di felaiyum. And then, cúru no goríbar agottú bas ekkán hotá óilde, onora zodi añár boinor Fozia Fairy Tale ibar zodi channel mazé subscribe no goró de óile, please zaiyóre ki gorí subscribe goijjó and ki gorí support goijjó. Why ar dui tin zon maincé añár comment or mazé hoódde, ítara bóle añár boinor channel ot no fa, no fa, no dekí. Guys, ar onora giyar mazé zaile, sundukul wasf or mazé zaile, description box or mazé zaile, foila line ziyán asé yián añár boinor channel or link. So yián or mazé click goille moton onora directly ibar channel or mazé transfer ói zabogói, ibar mazé fai zabogói. So añár video ma solodde video yián mazé añára ze video ma onora dekór yián ma uottú ziyán leká asé, maybe intu honi fari, hontu diyum. Rohingya Fairy Tale, yián añár boinor channel, asani sáte onora yián search goille moton ziyán channel aiyér iba añár boinor. And añí ibar channel or photo ekkán onora fati share goríyum yiántu, añár fati onora dekí lotfo fan channel añár boinor gua honna yián. So yeah, bas, cúru gorí. So guys, aijjar foila sentence óilde, she is very innocent. She is very innocent. Yián motlob óilde, añár muntu like uggwá gura zerfa asé, ya uggwá maiyafua. And then iba masum mikká, gura mikká, masum mikká, or beksur. Inore hoóde innocent, okay? Ya innocent yián or mazé masum, masum ó aiyér, wasaf, and giya yó aiyér, bekusur ó aiyér, okay? Gair mudi. So, añí hoóide, she is very innocent. Iba beci masum, iba beci bekusur, like, endilla, okay? She is very innocent. Okay? Yián ar dusra sentence óilde, nobody answered the telephone. Nobody answered the telephone. Yián motlob óilde, like, honikiyóre añára ittisal gorír, sorry, call gorír, telephone gorír, and then ítara receive no goille, telephone no tulile, rad no goille, añárar telephone or jumla yián use goijjum diya. Nobody, honikiyé telephone no tuler, hoizo telephone mariyóre no tuler. To ar zone fusar goille, ken óiye tulle, honikiyé telephone rad no gorer, rad no gorer, telephone no tuler honikiyé. Sentence yián English or mazé hoóde, nobody answered the telephone. Okay? Ar arekkán sentence óilde, you talk too much. You talk too much. Yián motlob óilde, hono uggwá cóks añár muntu beci hotá hoó, beci mate, manúic ibare añí hotá yián hoiyum diya, sentence yián, jumla yián. Manúic ibare hoiyum de, tui beci matos. En hoó ze, ya, manúic endilla beci asé, beci mate de, endilla beci mate de, fosón gore de, hín manúic asé. Toi manúic ibare hoile, tui beci matos, yián English or mazé yián hoiyum diya. You talk too much. You talk too much. Okay? Onora endilla beci mate de, hínor bútottu naki no, añár comment box or mazé yián share gorí fariba. But añí la, marra la, añí beci hom mate de manúic inor bútottu. Beci hom. Guys, aijjar agla sentence óilde, let me finish talking. Let me finish talking. Yián motlob óilde, añáre añár hotá furaito de, finish goitto de, okay? Añáre tui añár hotá furaito de sina, añáre sentence yián endilla time yián or mazé use gorí faijjum. Keén hoile uggwá maincé hotá hoito no de duniya, onor hotá kammel goitto no de, hotá fura óito no de, hotá yián sentence yián añára e time yián lla use goijjum de. Let me finish talking. Añár hotá furaito de. Let me finish talking. Okay? To guys, aijjar agla sentence, the last sentence, don't cut me off. Don't cut me off. Yián motlob ki? Yián motlob óilde añár hotáre no haçis, añár hotáre bic or mazé no haçis. Okay? One hotá hoór uggwá cóks loiyóre. Then onore hotá iba haçi haçi táikke, ekkán noile ekkán. Inor last ó jinis ar asé, inor takriban bura, beadob, beakhlakor jinis, to zindigir mazé endilla ar nai fan lage. Er hotá kammel goitto no de, yián hotá yián haçi haçiyóre ar zone gin hoito sa, e ze haçer tar gin hoito sa de, shakhs, ashkhas ina. Oh my gosh. Anyway, yián hoiyum de, Cóks endilla manúic ínore, "Don't cut me off." Ya, engori hoó fore, "Don't cut me off. Let me finish talking." Okay? You talk too much. Ei last or tinnan sentence in, tiniyan onora endilla manúic inolla use gori fariba de hín bútore. Zen niki tui beci matos, you talk too much, and let me finish talking. Añáre añár hotá fura goitto de, don't cut me off. Añár hotá bicor maze no haris, don't cut me off. Okay? Añí ummid gorí de onora buzi faijjo buli and fosón óibo buli onorattú añár dars in. And please, añáre, añár boinore support gora no foraiyó. Ibar channel óilde Fairy Tale. Honnán, honó mikkattú aibo, hintu ya hintu. So yeah. Ar iye tuaite yó onorattú dun time no laibo, Fairy Tale, Rohingya Fairy Tale. Añár channel or maze ibar añí channel share goijjí. Onora añár Instagram, añár Snapchat, inor maze alatul goille mottor for ibar channel, añár boinor channel. So, onorattú añí ijazot sai, inshallah, hailla arbar ar ekkán video loi arbar házir dim. Assalamu alaikum.